ça. Et là, on y va. Il est exactement 17h28. J'ai un peu de retard. Le premier match, c'est à 18h. Enfin, vous verrez comment c'est, je vais tout vous expliquer. Ça y est, on y est. Et la particularité de ce tournoi, c'est qu'il se joue sur des grands terrains. Je vais vous montrer ça tout de suite. Et franchement, U13, je l'ai dit, les Mbappé, tout ça, ils ont tous commencé quelque part. Ça commence par là. On va repérer des cracks. En plus, il y a des grosses affiches. Bon, là, on a les sponsors, bien évidemment. Et là-bas, on a déjà les équipes qui sont en place. J'ai vu les joueurs du RC Lens, j'ai vu Nice, j'ai vu l'Olympiakos.